Moin, nana lontan, mi tienbo mon flanbo. Moin lé la, mi tienbo ali anwo mon flanbo. Ousa li lé mon maloya? Gayar mèm, gayar tienbo ankor flanbo maloya. Maloya la, lé anou sa. Eh ben, François, nou lé sèt semèn dan lémisyon L'artiste de la semaine, in ti pé spésial, puiske nou lé isi, Bassin Labou, au bord de la rivière, sous le kiosque, et nou na le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui représente un petit peu la tradition réunionnaise, hein, le maloya par excellence, puisque le maloya fait partie de notre tradition de La Réunion. Et avec nous, nou na Madia, Madia Maloya, hein. Koman i lé, David ? Sa va, Jean-Claude. Hein, sa va, hein. Sa va, ce soir, ouais, sa va. David, David Madia, sé pou sa ke i apèl aou Madia Maloya. Voilà, parske moin, kom ma touzour di, hein, le non i sort koté granpèr. Hein. É papa, bon, ben, kom li port Madia, mé ma demann lotorizasion, mi arèt di sa, mi répèt, ben, ma di, ben, mi vé sov lonèr de se non-la. Li la di, ben, ok, va, fé sak ou vé, mé dékone pa si lo zafèr, mé fé in bon afèr. Ouais. Ben, a partir de la, ma la vréman inspir mon bann morso. Par le non-la, ben, zoré di, bon, ben, voilà, koi, Maloya Madia lé la, é sé sa, koi. Sa vé dir ke dopi trè lontan, le maloya lé ankré dan zot famiy ? Voilà, dan lontan, é ma na frèr, kouzin, kouzine, lé ladan a fon. Hein, hein. É apré, shakinn son ritm, hein, shakinn son gou, shakinn son manièr de zoué maloya. Parske la pa tout fé parèy. Hein. Konpran ? Ouais, néna in pé i èm la dousèr, néna i èm morso rapid. Maloya pléré. Voilà. Hein ? François, ki lé a kaméra, ba, koné bien maloya pléré, néna in kamarad, ah, bien du maloya pléré isi, hein, Saint-Paul laba, hein. Gado, Gado. Ah oui, Gado, Gado, maloya pléré avèk son machin. Mé aou, kèl tip de maloya ou fé ? Ben, amoin, sé dan maloya, la, sèt ané, nou lavé di, hein, nou komans prépar in ti album, mé dési plé réisi, ouais, mé nora varié. Varié. In ti pé varié. Varié, hein. La, nou varié ali. Bon, ben, talèr, ma éséy larg in ti son pou zot, hein, in ti nouvoté. Mé bon. Mé nou sanz in ti kou, nou, sanz in ti pé. Hein, kom dan le séga, néna le séga piké. Hein, le zouk osi, néna in ti pé le zouk piké, kom néna le séga love, le zouk love, oui, mé ma zamé antandi parl du maloya love. Ah, ben, love, pétèt sé lamour. Mé i parl zamé de lamour dan le maloya. Voilà. Lé trè rar, hein. Lé rar, lé rar. Ouais, ouais, lé rar. Parske la, nou, sak nou sa fé, sé sa. Hein. Sé maloya, li akonpagné de vréman ke, sak ma la pas dedan. Ouais, ouais. Sak lézot osi, mi antann ke i pas dedan, ben, mi fons sa. Ouais, ouais, ouais. É néna in morso ke nou la fé, i apèl Koté ou. Ouais. Ben, sé in morso ke i parl de lamour, koi. Ah, dakor, ouais, ouais. Voilà. Dé morso, sa lé in bonpé, sa, parske dopi konbien de tan zot lé, entre guillemets, François, i di sa, sur la route ? Ah, sur la route du maloya. Ouais, ouais, sur la route, hein. Sur la route du maloya. Ouais, ouais, ouais. Ok, ben, enfin, dan le shemin, alor. Dan le shemin, dan le shemin. Dopi konbien de tan zot lé dan le shemin ? Dan le shemin. Ok, ben, dan le shemin, mèm, mi pé pa dir le nonb d'ané, mé kréatif, ben, néna omoin 5, 6 an. É la, kom di banna, lalbom ke nou sa fé la, ben, nou pran in ti pé le tan. La, na 2 an déza, le promié. Ouais. La, sa ki vien la, sa, bon, dézièm, ben, dézièm albom. Le dézièm albom. Le promié albom, na 2 an de sa, in albom touzour de Madia Maloya, ki apèl koman, sèt albom ? Lélé. Hein ? Lélé. Lélé, an omaz ? Ouais, an omaz de li mèm. Ouais, ouais, ouais. É apré, na Zanfan Kabaré, na Ousa ou lé, ben, navé dé troi morso dési. Ouais, ouais, ouais. Mé la, sé ke nou... Navé ke dé kréasion, oubien navé kèlk... Kréasion, kréasion. Navé pa d'intèrprétasion, puiske sé an omaz a Gramoun Lélé, poukoi navé pa dé morso de Gramoun Lélé dési ? Non, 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 non. Ma kré tout moin mèm. Ah ouais. Parske sé in imazinasion ke ma tir loin. É ma demann osi lotorizasion a sé zanfan, koi. Ouais, ouais, ouais. É lakor lété la, bon, ben, ma fé in ti morso sinp. Sé pa tro gran, mé omoin in ti zafèr ki, pou lé kèr rényoné, an fin de kont. Pou lé kèr. David, mi sa parl avèk ou in ti, de kékshoz ke zénéralman o gran piblik, dabitid nou parl pa tro, hein, mé apré, bon, nou lé ant nou la, nou lé isi Bassin Labou, néna, banna lé loin dèrièr laba, nou lé tousèl isi, konmsa. Le maloya la, lé pa in ti pé spirituèl, sa ? Sé pa in ti pé, kan ou di amoin konmsa, ou demann lotorizasion, ta la, le bann zanfan, tousa, mé èske défoi ou demann pa lotorizasion osi, le bann sèt la fine alé laba pou pouvoir shant in morso, oubien pouvoir donn aou la fors de shanté in morso ? Èske dan se maloya la, la poin in ti pé de l'au-delà dedan ? Ben, la mienne, téorikman, mi di, amoin, pou linstan, non. Mi imazine Mi imazine, parske moin osi, mon granmèr, granpèr, tousala lé mor, mi imazine. Ouais, ouais. Mé i donn amoin mon fors kan mèm. Mé sak mi fé pou zot, sé la prièr. La prièr. Voilà, la prièr. Mé sa, si zot tonm, mi fé in ti prièr, in ti zafèr. Mé zoué dan lo spiritualité mèm, lé... Dan in maloya pléré, par égzanp, i pé osi invoké, mi sé pa, anfin, excusez-moi, nos compatriotes tamouls, mais dans une cérémonie tamoule, on a aussi ce côté un peu trans, où on a une communication avec les ancêtres, mais est-ce que dans le maloya, hein, on a aussi une communication quelquefois avec les ancêtres, non ? Ben, néna dé morso ke ou pé kréé, ben, sé ou mèm ki resan kékshoz ou la pou fé èk lo morso. É lo, konm ou di, lo zansèt la, ben, li lé la, li. Li antann aou, li oi aou, ben, o kontrèr, ben, kan ou shant lo morso ke ou la kréé pou li, ben, li fé konprann aou ke li lé la. Parske défoi, mi voi kèk pèrsone i zoué du maloya, sirtou avèk in bob, hein. Oui. Sa, sé in afèr osi. É défoi, mi na linprésion ke zot lé prèsk a la limit an trans, hein. Voilà. Konm di banna, zot lé pa tousèl. Zot lé pa tousèl. Voilà, ben, zot lé an dé parti. Ouais, ouais. An parmi. Voilà, an parmi, voilà. An parmi, an parmi. Konm di banna, néna inn lé la, lot lé la osi. Ouais, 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 parske nou koné bien ke dan tout èt imin, néna la parti fizik épi néna la parti ke lé pa fizik, lé plito du domèn de léspri. Ben, kèlkefoi, kan ou zoué lo maloya, sirtou avèk in roulèr ki fé vib lo kèr tèlman ke ou na linprésion ke lot parti, hein, i vé vnir. Ouais. É défoi, pétèt i ariv osi. Voilà, non, défoi, sé in pé romantik, lé la. Mé lo moun li mèm, li éséy dirij son zafèr, li. Omoin, demoun i romark pa li. David, nou va vni in ti pé plis tèr a tèr. Nou va vni isi, nou va rès la, nou va rès la, épi nou va alé tout de suit rogard in klip la, ke, out dernié klip, koman i apèl la ? Lo dernié ke nou la fé, normalman, lété Zanfan Kabaré, nou la pankor. Hein ? É Lélé la fini, nou la fini fé pasé. Hein. Non, mé in klip, in klip ou sak ou vé. Oui. Ben, néna tèlman, François, ke néna lanbara du shoi. Zanfan Kabaré, si ou vé, ouais. Zanfan Kabaré. Ouais. Nou sava tout de suit avèk Zanfan Kabaré. Lé bon ? Hein ? Alé, lé parti, apré nou revien tout de suit, hein. Rès la mèm, hein. Ok, alé pa, hein. Li bouz pa. Lé bon, hein. Alé, lé parti. Anou zanfan Bondié, sé maloya dan nou kabaré. Kabaré 6 èr an 6 èr, nou mèt lanbians ziska gran matin, banna. Anou zanfan Bondié, sé maloya dan nou kabaré. Kabaré 6 èr an 6 èr, nou mèt lanbians ziska gran matin, banna. Ayo, nara l roulèr, o nara l gayan, o nara l pikèr, konm gramoun lontan, lontan. Ayo, nara l roulèr, nara l gayan, nara l pikèr, konm gramoun lontan, lontan. Anou banna, kozé sa. Anou roulèr. Gayan li banna, dé. Nou tout lé rasanblé, nou sa maloya dovan Bondié. Anou mèt in pé la voi pou apèl kou bann gramoun la banna. Ayo, nou tout lé rasanblé, nou sa maloya dovan Bondié. Anou mèt in pé la voi pou apèl kou bann gramoun la, wo. Nara l roulèr, nara l gayan, nara l pikèr, konm gramoun lontan, lontan. Ayo, nara l roulèr, nara l gayan, nara l pikèr, konm gramoun lontan, lontan. Di mon momon. Konyali, vit, vit, vit. Konyali, vit, vit, vit. Ta, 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 ta. Vit. Anou zanfan Bondié. Ha, ha. Anou zanfan Bondié. Ayo. Anou zanfan Bondié. Anou banna. Eda. Anou zanfan Bondié. Ah non, ah non, ah non, atann, kosa i sa ? Hé, hé. Oh ! Ébin, nou lé la, nou la rotourné, anfin, nou la pa rotourné, nou la rès la, nou, in, lo klip la tourné, mé nou, nou la rès la, isi mèm, Bassin Labou, avèk in spéktak ki lé bien, parske a larièr, nou na tout lo studio de Bassin Labou, parske fo vréman kroir ke lo Bassin Labou, sé pa in mézon, in, pèrsone i abit pa isi, in. Sé in studio, in, rézèrvé a la télé, rézèrvé a Kanal Austral, in, lé magnifik, in, banna, tanti ki manz dan lo fon laba, in, tout lékip, lodèr i ariv la. Lodèr, lodèr, avèk in sivé kanar o zoliv noir, épi in rougay zaran o margoz, in. Lé dé, pétèt, i va pa avèk, mé sété parske i falé nou fé dé pla se soir. Donk, sé dé kréasion diféran pou mont demoun in ti pé koman i fé lo kanar é koman i fé lo zaran. Apré, shakinn na son teknik. Voilà, voilà. Alor, nou rovien dan se maloya, sèt mizik ki rosanm aou vréman, in, sèt mizik-la, é ki fé ke ou lé Madia Maloya. Ouais. In ? San lo maloya, ou pouré pa èt Madia Maloya. Voilà. In, voilà, voilà, voilà. In, ou na dé projé konmsa, ou la di amoin, parske la, out proshin album, si Bondié na pitié, avèk Dominique Volia, ouais. In, in ti koukou a Dominique, in, puiske sé in 7974. Ouais. An plis, ouais. Voilà. É ou la touzour été fidèl, ouais. Touzour. Ou la travay avèk Dominique, in. Ouais, touzour, parske Deline, in fizion konm si nou lé frèr, koi. Ah, ouais. Si, konm di banna, nou pa tèks anou, oubien nou pa téléfone anou, bin, sé in mank d'éspri, koi. Ah bon ? Ouais, dakor, la, ouais. Nou tien touzour o kouran d'inn é lot, nou, konm di banna, nou gard touzour lo kontak. Voilà, in. É donk, ba, lalbum la pankor sorti, mé zis ant nou la, ou koné, nou na pa tro d'moun la, atann, ékout anou la. Si ou di amoin solman, kosa néna la konm morso la ? Konm morso, bin, nora plizièr tip, konm i di, nora Sèt lamour, nora Kamarad, fami, nora in pé tout, nora... Nora lamour osi, alor. Nora lamour, ouais. É se sré in promièr, sa, François, in, dan maloya, na lamour, in, parske lontan, dan maloya, sété kan mèm in mizik de revandikatèr, sété in mizik pou revandiké, in mizik in ti pé avèk dé tèks in pé angazé. Ouais. Mé té di pa tro je t'aime, mi èm aou, la, in. Ah ouais, komans amenn sa dedan ? Voilà, mi komans a ramenn in ti pé. Apré, néna Emeline osi. Emeline, li fé, anfin, nou la konpoz in tèks avèk, ki sera si lalbum osi. Ouais, ouais. Mé donk, la, konm di banna, bin, lé ankor in ti pé an brouyon. Mé li vien, la. Li vien. Sera si la tab, konm di banna, bientôt. Voilà. É défoi, de tanzantan, zot i fé in ti pé de sèn osi. Anfin, la, avèk sèt pandémi la, i retard in ti pé, mé zénéralman, zot lé sir sèn osi. Voilà. Bin la, nou néna moi de désanm. Si plé a Dieu. Si plé a Dieu, si a Paris, oui, in. Ouais. Bientôt osi, apré, Yanis i doi invit anou pou fé louvèrtir de son asosiasion. Ouais. É bin voilà, koi, la port ouvèrt, koi. Ouais, ouais. Donk, la port ouvèrt pou lasosiasion. Bon, bin, pou moin, sera in gran lonèr ke mi partaz maloya dan le park, koi. Ouais, ouais, ouais. Alor, David, Madia Maloya, sé pa solman David, in, sé tout in group de pèrsone, in lékip. Ouais. Kisa néna konmsa ? Néna Olivier, néna Zidikaël, touzour la mèm. Néna Emeline, apré, néna ankor dé kouzin, normalman, doi nou dedan. Bon, bin, la di amoin, bon, atann ankor in ti pé, parske la, avèk lo problèm ke néna, nou gingn pa pou linstan. Ouais. Ou na dé jan, lé fidèl, lé la dopi lontan dan lo group, i rès la mèm, i bouz pa, i bouz pa. Ouais. Zidikaël, se soir, lé pa la, domaz. Ouais. Bin, in ti koukou ali. Voilà. Emeline, parèy, in ti koukou. Mé domaz ke la pa gingné. É dan out maloya, la touzour u in kayanm, in roulèr, in sati. Touzour, touzour, san... Vréman tradisionèl. La, lé sera plis tradisionèl ankor. Plis tradisionèl ankor, in. La, nou razout kongas, ouais, pétèt kongas nou va razouté, nou va razout in ti pé osi, pétèt larmonika é... Ah, donk sa kolor ali in ti pé. Voilà. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Amenn lamour dedan. Amenn lamour dedan, in. Ah oui. Fo mèt lamour dedan. Konm i di, oh, lo tèks i di, oh, sa, parl pa moin bonpé, parl pa moin bonpé, tantine, si ou yèm amoin, prouv amoin lamour. Sé sa lo zafèr. Ah, dakor. An tou ka, mèrsi bien. Nou va fini avèk in ot klip, la, in dézièm klip ke néna. Bin, si ou vé, bin, mèt in ti lélé, konm di banna, souvnir de yèr. In lélé. Voilà, in klip de ou mèm, in. Ouais, touzour. Lé bon ? Touzour. Bin, mi di mèrsi Jean-Claude, mèrsi zot tout. François ki lété dèrièr lé kaméra laba. Moin, mi tienbo dé kaméra dan la min. Ah oui. Ou la vi isi koman i lé, in ? Tonton lé tro kosto, té. Ah, respé, respé. Respé. Bin, Toto osi, in ti bonsoir. Ouais. Julie é tout la konpagni, Krishna osi, ma trouvé son madam, bin, in ti bonsoir azot. Ouais, bon. Olivier, parèy, bon, in ti bonsoir. Bin, mi remèrsi azot tout d'èt la, bin, de partaz avèk moin. Mèrsi bien, alor. Nou artrouv in proshèn foi. Ok, pa de problèm, super. François, nou artrouv. Nou artrouv. Alé, à bientôt. Alé, bye bye. Oh, lélé, ou Lé